Praise the Lord. Tuni worship a tha ngah giat ing ei, kei bel. Kiciamciam bang kei ei. Lunggulh, Pasian pen bang cianga lunggulh ding cih. Kei bang tua pen tu laitak ka ngaihsutpi mahmah khat hi. Pasian maipha koici muh ding cih ka ngaihsutpi ahih manin tuni-in ah worship la khempeuh kei a dingin ah hoih giat sang ei. Nuam giat ei. Worship makaite ahi zong, music tumte ahi zong, biak Pasian in thakin zatsak giat ta hen. Lungdam ei, tuni-in ah hun nuam hun pha khan pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tua khit ciangin tuni-in ah hun lem ngahsak ahi mah leh Sia Cincin in ah, hun nong zang thei diam cih ciang kei zong, tuma kum khat lai banga ka lungsima ka khol vinven ci ni, ka khol hi in ah, tua pen ngen theih nading thu ka nget hi in ah, Pasian in tun lemsak hi. Amen. Kholsak. Hong ka lungsima ngaihsunsunsak ahi ve. Hih pen Pasian kei deihna a ngen ding maw, Pasian deihna a ngen ding cih pen ka lungsima kei guak, banga lungngaingai kai ve. Ahi hang hun lem lo a kingen thei lo. Lawm le gualte tungah zong ngen thei. Ahi hang biakinn ah Pasian in lem a sak ciang ngensak ding hi ci-in ah, tuni-in ah kei a dingin ah hun manpha ngelsak Sia Cincin tu zong lungdam mahmah hi lawm. Biak Pasian in ah a thakin thupha hong pia inla, zi zong a manlang neisak giat ta hen. Amen. I worship masa mah bel zekai cih om lo hi lian ahi ve. Ei, zi nei hakte pawl zong zekai tuan lo hi lai ve. Upna tawh lala hi lai. Amen. Tua i mawk ahih ciang i late pen i nuntakna hi lel ve aw. Amen. Mi in bel zekai tak uh ciang, ei a nei dingten zekai cih om lo hi lai ve. Zekai sa nai lo. Nuamsa hi lai, tua zong Pasian thupha khat hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni lungdam kiat ei. Lai Siangtho hong sim ning in ah, Lai Siangtho mun nih ka sim nop tam peuhmah koi sim zaw ding cih ngaihsunsun ahi hangin ah nih hong sim ning in, tua khit ciangin ah, a suak bangbang in ah ngen to ning cih maw. I zak zelsa hi. John a lian 3 a neu 16, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dong hin a hong itna a hong lak hi. Biak Pasian kammal a za ngai mi pakhat ciat in thu biak Pasian thakin hong hopih giat ta hen. Tua khit ciangin ah Kolose a lian 2 a neu 14, hih thu pen ka lungngaih tawntung hi. Hih in ah ka nuntakna nisim a hong nosuaksak den ahi ve. Kolose a lian 2 a neu 14, eite adingin a hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, amen, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Amen. Tua hi mawk ahi ve. Hih in ka nuntakna kei ading a hoih lo hi den kei. Nisimin ka nuntakna la hoih ngei lo. Duhhopna, huaihamna tawh kidim den. Duhhopna tawh kidim den. Tuate khempeuh hong phiatsak hi den kei. Jesu in phiatsak. Tua khempeuh singlamteh tungah kilhcipin beisak, a phiat bek hi lo, beisak hi. Bei cih ciang om nawn lo hi ven. A nih huan cianga ngaih siang leng om nawn lo ahih cianga, aina bei hi lian mawk hi ve. Sum om nawn lo, bei. Mate, bei om nawn lo hi ven. Hong phiatsak. Tua hi mawk hi ve. Tua hi in ah tuni in ah biak Pasian in ah a lamdanga Kha Siangtho ompihna ngah kisa giat a, tuni i worship sungah zong ngah kisa, ka thungetna zong nuamsa giat. Tuni pen i nuntakna gupngahsa hi mah ni. Ahi hangin ah na nuntakna kilamdangna khat teitei ngah ding hi ci-in ah lametna tawh upna tawh hong pai giat hing. Amen. Tuni in ah a lamdang Kha Siangtho lawnna ngah giat ding hi uh teh. In ah bang hang hiam cih leh gupngah i ngah theihna ngaihsun leng, a panna pan pan leng, a panna pan i pan lo phamawh zel ahi ve mate. Eden huan pan pan zel kul hi mawk ahi ve. Piancil lian 2na sungah a cih mah banga nuntakna singkung a pha le a sia khentel theihna Eden huan laisangah na koih hi. Tuate pen na nek ni un na si ding hi ci mawk hi. Pasian in Adam tungah kamciam a genkhol hi. Piancil a lian 3 i tun ciangin ah, a tun ciangin ah, Eva tungtawnin ah gulpi khemna i thuak, i theihtheihsa om mah bangin hong ne uh a, A nek uh ciang thakhat thu in a mit hong vak hi ci hi. Mitvak, a mawhna hong kilang ta. A hihna hong kilang ta. A guaktanga om lam kilang ta. Hih in bang phawksak hiam cih leh sanggam u le nau, thukham khat, hong kingenna khat om ciangin ah, hih ken, ne ken, dawn ken a cih khat i dawn khak, i hih khak, i sep khak ciangin i mawh lam kitel ta hi hang. I mawh lam kitel tak ciangin ah tua hong ci pa, hong ci nu pen ki-en ngam nawn lo hi. Tua nu tawh i kimuh sang kihemtai nuam zaw ta hi. Tua tawh kimu nuam nawn lo hi hang. Tua hi. Pasian in thukham piak masakna tua hi. Tu-in ah Adam le Eva in zong tua singgah a nek khakna hangin ah Pasian na mu ngam nawn lo hi. Tua ahih manin tuni in ah i tanu i tapate in ah, ka ta, hih na dawn ken, hih na ne ken, na cih khat pen na ne sim hi. Na ne na hiam cih ciangin hong dawng ngam lo a, a mai zumin taisan thei hi. Tua laitakin i tanu i tapa in, kei ka gilkial a na ne kha hi veng, hong cih leh kimaisak thei ding hi. Amen. Tua hi in, tua laitakin Pasian in na thum ziau leh, Adam in na thum ziau leh mawhmaisak nuam hi tapi in ah, mawhna i kikhin toto pen, Pasian deih pen mawh ing, Topa ken hih thei keng, sem thei keng cih hi. Kiniamkhiatna giat Pasian in Eden huan giat panin na deih hi. Mihingte hi leh kiniamkhiat zo lote hi hang. Adam mahmah zong na kiniamkhiat nuam lo hi. Tua munah na kiniamkhiat ziau leh tua hun in ah Pasian nopna nang le kei sung a om khin ding hi. Ahi zong na kiniamkhiat nuam lo in ah a zi na mawh hi. Numei zong na kiniamkhiat ziau leh tua mah pan i mawhna a mai ding kim lai. Na kiniamkhiat nuam tuan lo hi. Mihing lam pan en leng man mah hi. Gulpi tung, hong tungsak hi. A man hi mihing lam pan. Ahi hang mihing ngaihsutna le Pasian ngaihsutna kibang lo hi. Isaiah 55-na, lei pen van sangin a san zawk mah bangin kei ngaihsutna pen no sangin sang zaw hi a ci hi. Tua ahih manin mihing ngaihsutna pen Pasian ngaihsutna long uh a kibang ngei lo hi. Mihing pen khen en banga thukhen theihna om lo hi. Pasian ngaihsutna pen ei a sang ngaihsutna picing zaw hi. Lian zaw den ahih manin ah Pasian ding a cih mah kiniamkhiatna a deih Pasian hi. Amah pen letsak den ding a deih, biak den ding a deih Pasian ahih manin ah hih teng panin Pasian maipha kimu nawn lo hi. A cih mah bangin ah Pasian tawh kingamla hi hang. Pasian tawh kingamla ta hi hang. I kha si hi. Tua a nek ni a kipanin ah Pasian tawh kingamla in ah minam nih suak ta hi hang. I kha tua ni a kipan si in ah Efesa a lian 2-na sung, kha thu ah misite i hi hang ci hi. Nang le kei kha thu ah si hi ta hang. Si ta ahih manin ah Pasian in thukham nam 10 hong pia in, thukham nam 10 tawh vangam i tun theih nadingin lampi hong honsak a, ahi zongin ah thukham nam 10 pen Paikhiatna a lian 20-na sung en leng om in ah khat zong kizo lo hi. I zawh loh ciangin Pasian in bang na ngaihsun hiam cih leh, aw ka mite, ka tate in ah thukham lah zui zo lo, ka kiang tung zo lo ding ahi ciangin ah ka tapa neihsun leitung mite a dingin ah paisak ning hong sawl hi. Ngaihsun leng, itna cih pen sepkhiatna hi. Numei khat ngai mahmah ing ei ci ni in ah, a haksat ni in i huh zawh kei leh itna man na hi lo hi. It ing, ngai ing na cih leh ama adingin haksatna a hih theih loh ni in ah va sepsak ding hi hang. It ngai napi ci-in ah thu na ngetsak ngei kei leh itna man hi lo hi. Tua pen na kampi bek ahi ve. Jesu in a Pa thu mangin aman zong it hi. Ama kut ah hong sem giat hi. Actions speak louder than word. Zaw lawm ngai thu ahih leh, care and love ci. ဂရုစိုက်ရမယ်, ချစ်ရမယ်. Itna i neih leh sepsak kul hi. Gentehna, huhna ahih leh zong sum le pai hi masa lo hi. Gentehna, kei Sia Khai Bawi tawh kigenteh, Sia Khai Bawi lungkham mahmah in ah, a thungen pen ken, a haksatna pen ken hong ngen ciangin lungduai tak a ka ngaihsakna zong huhna hi. Sum kisam lo. Huhna, Sum tawh nei lo hang mi kihuh thei hi, sanggam u le naute. Mi khat in lungkham mahmah hong pulakna, a lungsim kitamzan pen ngaihsutpih in, ngaihsak in. Tua in a huhna gol penpen hi. Sum le pai hi masa lo hi. Lungkham khat na theih leh hopih in, a lungkhamna bang hiam kuppih in. Tua pen huhna lianpen hi. Jesu zong Pa lungkhamna na thei hi. Amen. A lung na kimsak hi. Aman Jesu in leitung mite hong tanziau nuam le hong tanziau thei hi. Ahi hangin ah mihingte i nuntakna i lah ding, mite khat le khat i kilah ding a deih mah bangin Jesu giat in, hih leitung mite ka gum hi ci ziau le piang thei napi dingin ah a kammal khat na tawh hong gum zo ding hi napi in ah, ama nuntakna giat, hamsatna thuak, gentheihna thuak, pampaihna thuakin nang le kei a ding paina hi. Tuni in ah nang le kei in tua lampite i tot ding Pasian deihna hi. Tua ahih man sanggam u le naute, thukham Galati a lian 3 sungah a cih mah bangin ah, sawmna, hih suangpek tungah lai kigelhte nisimin na zuih zawh kei vua leh Pasian samsiat mite na hi uh hi ci. Jesu hong pai lo hileh nang le kei in lah thukham la zui zo lo hanga mi Pasian samsiatte hi hang, sanggam u le naute. Dengai Lai Siangtho sim mah bangin ah Pasian leitung mite hong it mahmah hi. A tomin ngen leng, a lam khatin ngen leng, a tapa sang nang le kei hong it zaw hi ve. A tapa sih ding phalin nang nuntak ding deih hi. Amen. Tua zahin na tanu na tapa, na tapa khat neihsun na pia ngam ding i hiam? Na vengpa nuntak nading na tapa, a hai penpen, a pau thei lo khat, a mawl pen khat pia ding hi lecin na vengpa nuntakna in zong pia ngam lo ding hi hang. Sanggam u le naute, ngaihsun pha ni. Pasian in na khatvei ngaihsun pha leng maw? Ama tapa a sih ding phal lua, nang na nuntak ding deih hi. Tua ahih man sanggam u le nau, mi mawkmawk hi lo hi hang tunin. Pasian ta taktak i maw? Uang ngen leng Jesu sang Pasian nang le kei hong it zaw hi ve. Leitung mite hong it zaw hi ve. Tua hi mawk hi, sanggam u le naute. Tua hi mah bangin ah Jesu in nang le kei dingin gimna tampi tak thuak, pampaina tampi tak thuak. Galati sungah cih mah bangin tua thukhamte zui zo nawn kha ngei. Pasian nang le kei hong samsiat khin ta. Hong a zawng a ngau dingin hong samsiat khin. Ahi zongin Jesu in tuate khempeuh singlamteh tungah beisak hi ci. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ding hi hang. Tunin samsiatna khempeuh Jesu in na zo khin hi, sanggam u le naute. I khanggui in a TB natna khawng lala kei in, Jesu in zo khin. I khanggui kawng natna khawng Jesu in zo khin, lala kei in. I khanggui in a khangsihna khawng lala nawn kei in, Jesu in na zo khin hi. Ka beisak hi ci ta hi. Kolose a lian 2 ding a simna sungah a hoih lo i cih hiam bang pa hiam? Samsiatnate pa hi. Mawhna i cih, thukham mawhna khempeuh, khialhna khempeuh nang le kei a dingin zosak tua Pasian Jesu tuni-in ah nang le kei hong it giat hi. A hoih lo cihna bang pa ding hi a? I duhhopnate pa vem, i huaihamnate pa vem, i gitna lohnate pa ahi ve. Tua khempeuh samsiatna ahi ve. Samsiatna pa a gah hong paisuk hi. Ahi hang Jesu in Galati a lian 3 a neu 13na ah, tua sungah singlamteh tungah kikhai mi pan samsiatna thuak, Pasian samsiat mi, nang i na khanggui a samsiatna khempeuh singlamteh tungah Jesu in na pua in, Jesu in beisak hi, sanggam u le naute. Tuni tua ngaihsun leng maw, natna in nang bang hang zo ding a hiam? Lungkhamna in nang bang hang zo ding hiam? Lungkhamna pen a hoih lo hi. Natna zong a hoih lo mah hi. Aw, hih natna sangin ah Jesu lianzaw a, hih lungkhamna sang Jesu lianzaw a, Jesu in kong zawhsak khin a ci ve leh bang hang ken um lo ding? Ka ngen theih zel khat, Jesu sisan in ah vangam hong tun ci um napi hangin ah, Jesu in ka liamma hangin ah, Peter masa a lian 2 a neu 24 ah, ka liamma hangin damna na ngah uh hi ci um lo hi a. Sanggam u le naute, khatvei lungngai ni. Ka sisan, Jesu sisan in ah dam, Jesu sisan in vantung gam tun zo. A sisan luanna, a pangpipa a sisan luannate in nang damna kong pia hi ci bang um lo ding. Ka natna sangin Jesu liamma gol zaw. Jesu kammal golzaw hi. Jesu kammal golzaw hi, sanggam u le naute. Tunin Pasian a mu ngei kuamah om khang. I up pen Pasian kammal hi. Isaiah 53na zong om hi. Jesu liamma hang damna ngahte hi hang. Jesu liamma hang damna ngahte hi hang, sanggam u le naute, tunin. Deng ciangin zong thungen khawm ziahziah ni. Tuni pen Kha Siangtho in lawng ngiat ding hi. I nuntakna hong kilamdang ding hi. Amen. Kha Siangtho in khatvei mawh na lunggulhna a thuk zong musak ding hi ei, sanggam u le naute. Hong lawng nuam lo hi Kha Siangtho in. Kha Siangtho nang lawng nuam ahi ve. Ka ta aw. Hinah, samsiatna khempeuh bei ta. Hih theihna khempeuh en ngah ta. Abraham tung pan thupha khempeuh nang le kei in ngah ta. Pasian in Efesa a lian 1 a neu 13na bang na ci hiam? Jesu honpa le gumpa i san khit ciangin ah, ka mi na hihna uh na kilat theih nangun Kha Siangtho kong pia ding hi ci mawk hi, sanggam u le naute. Ama kamciam gol pen tua Kha Siangtho hi. Note Kha Siangtho tawh kong ciamteh ding hi ci. Na koi teng hong ciamteh hiam, sanggam u le naute? Hih thu pen sia tampi tak zong gen, ahi hang detail a hong gen lo ahih manin ken tuni Pasian in gen khuan hong pia hi. Ka tapa, nangma ngen ding ka deih hi a ci giat a hong koihsak hi. Amen. Pasian in na lungtang tungah Kha Siangtho tawh hong guan hi. Na pum tung, na gilpi tung hi lo hi. Na lungtang tung hong guan hi. A Kha Siangtho, Jesu honpa le gumpa na san ciang, a Kha Siangtho pen na lungtang tung gelhsak hi. Hong ciamteh hi, sanggam u le naute. Pasian hehpihna tawh. Tuni-in ah khat, hehpihna tawh Sia Cin Cin in ah Manglai in simsak le uh ding. Second Corinthians chapter 1, verse 22. Set his seal of ownership on us and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Hi na, sanggam u le naute, ka thangah pen bang hiam cih leh, US i tun ciang nasem, deposit, thei hang mate. Nasem. I ban bem om. I boss ten sum thunsak ang deposit ciangin na ban sung sum om na. Amen. Tua mah bangin Pasian in ah nang Kha Siangtho nei lo nu nei lo pa na hi ve. Hong deposit sak hi na lungtang tungah. Amen. Tua hi mah bangin ah na lungtang pen sia le pha khen theihna na lungtang pan hi, na hih pan hi lo hi. Hih pan hi. Lungnopna khawng hih pan pai loin hih pan pai hi, sanggam u le naute. Kha Siangtho pen nisim ah a lungdam den ding a utpa hi. A sisa a beisa na lungkhamna khawng lungngaih sunsun ken. Na kha tha nem hi. Na cinatna bang hiam, na natna, na pulaklak, na kha nat, na kha a nat hangah na ci a na hi. Na kha cidam na, na cidam ding hi. Amen. Na lungtang tungah Kha Siangtho om hi ven, sanggam u le naute. Na lungtang tungah Kha Siangtho om ven. Kha Siangtho lungdamsak denin an pia den lecin na cidam ding hi. Na maitai ding hi, sanggam u le naute. Praise the Lord. Tua hi, sanggam u le naute. Kha Siangtho lungdamna maw bang? Thusia ngen lo ding. Amen. Thusia ngaihsun lo ding. A sisa i pa khawng ngaihsun se lo ding. A sisa na nu ngaihsun kei in. Tua in na kha ci na sak hi. Na kha dahsak hi. Oh. A sisate kilen thei nen lo. Ka mailam nuntakna. Topa, ken bangmah nei keng. Ka mailam nuntakna a nei nang hi ci ei Topa. Nang hong zuanzaw ing. Natna nei mah ing. Ka natna tungah thuneipa nang hi ci ei. Van le lei a bawl pan bang hang ka natna damsak lah lo ding na hiam? Amen. Hih kei haksatna leltak nang adin cih tham kei lua Topa. Hong ngakzosak in, hong telsiamsak in cih ding hi lel. Topa, na mai-ah ken bangmah sep theihna ka nei lohpi. Hih theihna khat zong nei kei ngei Topa. Kiniamkhiat takin Topa zuan peuh leng Topa in a lulu in lamto ding hi. Amen. Topa mai-ah i mawhna i kisik ciang maw, tun na kisik le tun sang hi. Mite mai-ah na hoih nangin kum tampi, na hoih tampi na sep kul hi. Na hoih tampi sep kul hi. Ei zu dawndawn pawl, a vak thap pawl, ahi takpi hiam? Hong ki-en den ai ve. I kampau khat khial leng hong ki-en den ke. Ahi hang Pasian hong en en nawn lo. Aw ka tapa, Pasian it pen lungsim tawh hong hi zia. Mihingte it pen mihing leitung mitmuh tawh hong en hi. Mihingten na nuntak nang tawh hong hi. Pasian ahih leh na lungtang tawh hong en hi. Na lungtang tawh hong en hi. Hih pan ka nuntak, a nuntakna kei hong sang takpi ei ve, a cih nak leh, tua ni-in Pasian nang le kei hong sang hi. Tua ahih man sanggam u le naute, Pasian lungsim bangci theihtheih ding? Pasian in a kamciam hi. I lungtang tungah a Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih man, Pasian in ngaihsutna khempeuh tua Kha Siangtho bekin thei hi ci. Pasian in ngaihsutna tua Kha Siangtho bekin thei. Mihingte i ngaihsutna pen mihing mahmah in i theih mah bangin ci, Pasian i ngaihsutna, a lungsim cingtak pen Kha Siangtho bekin thei hi ci hi. Tua ahih mah bang tuni-in nang le kei Kha Siangtho ciaptehsa vive hi hang. Kha Siangtho ciaptehsa ahih man Pasian in bang deih cih pen tel lua hi lel hi ve. Bang sem leng Pasian lungkim ding, bang sem leng Pasian maipha mu ding cih pen tuni-in ah na lungtang tungah Pasian Kha Siangtho in hong ciamteh ahih manin, a sia a pha i khentel theihna hih teng pan hi. Tua ahih manin sanggam u le naute, tuni-in tua Kha Siangtho pen a dah loh nading bangci ding? Kha Siangtho hong lunggulh lua ing. Kha Siangtho hopih den ding hi hang. A tawpna lamah Luka 18-na, siahdongpa le Persia mipa, Kha Siangtho na lungkim lo ahi ve. Persia mipa tungah, siahdongpa tung Pasian na lungkim hi. Bang in ah Pasian lungkim lo ci hiam cih leh, Korintu nihna a lian 3 neu 17, hih munah Topa i cih pen Topa Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi ci hi. Na sungah Kha Siangtho om leh kisuakta den ahi ve. Suahtakna kingah den. Topa khephung kitung den. Mi nisim na lungkim zo kei mah hang, ahi hang Topa khephung hong tunpih den. Tua Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho in i upnate hong khan in ah, tua Kha Siangtho in hong lungdamsak in, tua Kha Siangtho mah in mawhmaina hong pia hi. Tua Kha Siangtho mah in itna hong guan hi. Deihsakna hong guan hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho mah Pasian lungkim ding pen bang kisam? Siahdongpa in ah biakinn ah hong pai a, hong khukdin in ah, Topa aw, mimawh mikhialpa hi ing. Na ta cih ding kilawm kei ning. Ka mawhna hong maisak in, ci-in ah vantung lam zong nga ngam lo in ah khukdinsa in Topa maipha hong zong hi. Tua in ah Topa lungkimna hi zen ahi ve. A kiniamkhiat mite ka lamto ding a, a kiliansak mite ka nengniam ding hi ci. Siahdongpa hi leh tua munah hong kiniamkhiat mahmah in ah Pasian tawh lungkimsa in ciah hi. Siahdongpa hi leh a seh sawmsuah seh piak khat zawh, piak zawhnate, antan thunget zawhnate, a hihnate hong pulaklak ahih manin ah Pasian tawh kilem lo hi. Tuni in ah i hih zawhnate hoih mah hi. Tuate kiselhpih kei ni. Tuni in ah gupkhiatna i ngahna pen ei thalawh theihna hi lo hi. I upna hangin Pasian hehpihna, hotkhiatna a ngahte hi hang, sanggam u le naute. Tuni in Pasian hehpihna bek hi. Ama hehpihna phat zon hi. Tuni in i upnate khatvei kisit pha leng, ka upna man mah hiam? Tuni in ah sanggam u le naute, a thuk zaw a cih bang ai tam? Pasian lungkimna a cih bang ai tam? Cin lungngai leng kiniamkhiat ding a deih Pasian hi. Lungsim khempeuh pua pia in ah, Tuni-in ah khat sawn nuam ing sanggam u le naute, tawmcik i mitsi in ah Pasian kammal khat lungngai leng ka utna bang hiam cih leh, i ngai ngen mah bangin ah Jesu lam khat pan ngen leng ama nuntakna sangin ah ei hong it zaw hi. Nang le kei a dingin ah gentheihna tampi hong thuak. Zawmah ngalkapte in satnimna thuak, thilphihna suak, thilphihna thuak hi. A lu tungah linglukhute kikhusakin, ngalkapte in ah satsuk satto in, tua a satna in nang itna hi. Pasian Tapa hi. Amah le amah kihonkhia zo lo ding hi. Ahi hang hong itna action ah hong lak nuam i Pasian hi zen ahi ve. Jesu hi zen hi sanggam u le naute. Tuni-in a thuk zaw a cih bang hiam sanggam u le nau? A thuk zaw i cih in maw tua Jesu hong tatna thu lungngai leng, aw Jesu aw, kei mimawhsa nong it manin lungdam sing e. Na nuntakna hong pia. Aw, a lutung panin linglukhute khusakin site luangin ah, lamdungah a singlamteh mahmah kikhai nading pua in ah, Calvary lam zuanin nang le kei a dingin gimpipi in puaksak hi. Tuni-in ah Jesu in, ka tanu ka tapa aw, ken ka itna hih zahin kong lak khin hi. Nang e, nong itna nong lak tam? Nong itna nong lak tam? Bangci nong lak tam uh ci kha zenzen leh, khat a ngaihsun pak leng, Jesu in Peter kiangah, a dangdangte sangin nong it zaw hiam? Peter aw, a dangdangte sangin nong it zaw hiam? Peter aw, a dangdangte sangin nong it zaw hiam? Ci Jesu na dong ngeungeu hi. Nang e, tuni-in, ka tanu ka tapa aw, ken ahih leh ka kam tawh hong tan ziau leh hong tan zo lo mahmah ing, ahi hang ka sepkhiatna mahmah tawh hong lak nuam ing. A nunna haksa sa pipi in ah nang le kei tan dingin ah haksa sa pipi in hong paito hi. Ahi hang phun lo pau lo hi sanggam u le naute. Tuni-in, aw Jesu, ken zong hong it ing. Jesu aw, ken zong hong it lua ing. Jesu maw, nang le kei a dingin ah tuiduh in dangtakin thum hi. Tuiduh dangtak ah a thum tua Jesu hi. Tua tuiduhna nang le kei mawhna hang hi zen ahi ve. A satthawkna nang le kei mawhna hang hi zen ahi sanggam u le naute. Linglukhu a khukkhakna nang le kei mawhna hang hi. Ngaihsun leng maw sanggam u le naute. Aw Topa, kei zong ka leitung deihna sangin ah nang it zaw ning ci ni. Tuni takin ah khentat lecin tua Kha Siangtho in nang huh ziau ding hi. Amen. Zu le sa sangin Topa ken nang it zaw ta ngei. Nang na nuntakna haksa sa pipi in hong pai hi. Haksa sa pipi in hong zawhsak na hih leh ken hih leltak, ka duhhopna leltak, ka huaihamna leltak, ka gitlohna leltak Topa nang kong pia ding hi. Tua sangin nang kong it zaw ding hi. Ci ngam lo ding hi hiam? Sanggam u le naute, tuni takin. Halleluiah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hong it lua ung ei Jesu ko zong. Jesu aw, ken zong hong it ing ei. Na ci sin dih sanggam u le naute. Daitakin ah na kim na paam en se dai. Pasian tawh kiholim nang maw, na lawm, na veng lak na paam, na pasal na zi kisam lo, na lungtang hi ziau. Na lungsim tawngah hopih lecin za lo lel a man, i Pasian bengngong lo. Pulak vava zong kul lo. Daitakin na lungngai in. Nang le kei a dingin ah Calvary lam mual zuan in ah, Roma ngalkapte in satto kawm in ah, singlamtehte pua in, nang le kei a dingin haksatna tampi hong thuakto hi. Tua in nang le kei hong itna hi. Aman action hong lak khin hi. Jesu aw, ken zong hong it ing. En bang action a lak ding? I nuntakna ah bang tawh lak ding? Topa, ken hih zo nai keng. A thuk zaw in Topa, ken nang kong lunggulh ta ing. Mi mawkmawk hi keng Topa, kei na tapa hi lo ka hiam? Nang na nuntakna nong piak leh ken bang sunlot zo ding? Nang a ding ken bang paikhia zo ding? I gitlohna maw? Paikhia lel ni. Kha Siangtho in, Huhpa Kha Siangtho, Pasian in Kha Siangtho na lungtang ah hong gelh khin ahih manin ah, hong pia khin ni ciang tua Kha Siangtho in Huhpa hi. Na mawhna, na gitlohna hong kiphawksak leh maw, aw Kha Siangtho hong huh aw, ka gitlohna pan. Ciang en mai ni. Sahdah muam laite hong hehpih ing, ken zong. Kei zong kum tampi ka muam hi, limsa mahmah ing. Kha Siangtho in huh zo ding hi. Hong sepsak zo ding hi. Tua Kha Siangtho na sam in na lungtang hi. Tuni-in na dip hup inla Topa, kun kawm inla, siahdongpa bangin Topa, kei bangmah hi keng ei. Kei hih sahdah ten hencip hi zenven. Na maipha musak lopi hih sahdah in, hih zu in na maipha musak lopi Topa. Hih zu sangin Topa ken nang it nuam zaw ing ei. Hih sahdah sangin ken Topa nangma maipha mu nuam zaw ing ei. Hih sum le pai sangin Topa ken na maipha mu nuam zaw. Kiko leng i kona Topa in za lua hi. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Jesu na hopih ding. Na lungsim tawngah hopihna ngah ding hi teh sanggam. Praise the Lord. Oh, Ramaka Shira Baba. Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus, you are holy. Nang na kilawm hi Topa. Hong lunggulh lua ngei Topa. Topa, Peter bangin a khentat zo ding ka nuntaknate uh. A dangdang sangin Topa nang kong it zaw giat uh hi. Nangma sung kicing lawmlawm ei Topa. Nang nei peuh leng Topa, a dang khempeuh nangma khut sung om lam Topa a thakin phawksak in. Aw Kha Siangtho aw, khatvei phawk thaksak in. Nangma sungah kicing ei Topa. Lungnopna kicing ei Topa. Nang sung haunate om ei. Lungnopnate om ei. Suahtaknate om ei Kha Siangtho. Topa ka up zawh lohnate Huhpa Kha Siangtho hong huh in. Halleluiah. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tuidu dangtak a kiko ka Topa. Kei mawhna bangin a hon thuakna hi zaw. Tuidu dangtak a kiko. Tuidu dangtak a kiko ka Topa. Kei mawhna bangin a hon thuakna hi zaw. A lu tungah ling lukhu. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan hong luang Jesu hi. An a hong luangkhia. Tuidu dangtak a kiko ka Topa. Kei mawhna bangin a hon thuakna hi zaw. A mawhmaina a hon pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suak. Nang vang. A lu tungah ling lukhu, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tuirurang tak a kiko. Kei mawhna hangin a hon tuakna hi zaw. Mawhmaina hong pia. Oh, oh, na sisan hong singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in mawhdamna ka nei. Vuang uh ganta, vuang uh ganta sisan a hi lo in. Ngansi hangin nang le kei mawhna mai hi lo hi, sanggam u le naute. Oh, Jesu sisan hangin na mawhna mai hi. Singlamteh tung kikhai, kikhai tuang vul in. A phamna kei ding nunna a hong pia. Vuang uh ganta sisan hi lo pi e. Hi lo in. Singin ka mawh tanta. Singlamteh tungah kikhai. A phamna kei ding nunna a hong hi ta. Amen. Mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in mawhdamna ka nei. A lu tung ling lukhu, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tuiru dangtak a kiko ka Topa. Hon thuakna hi zaw. Amen. Mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in mawhdamna ka nei. Mawhmaina hong pia zo, mawhmaina hong. Sanggam u le naute, tuni-in natna na neih leh na natna na lawng in. Jesu liamma in nang damsak ta hi. Holy the name of Jesus. Praise the Lord. Ho rama kashi. Oh, kihenkhiatna khempeuh, samsiatna khempeuh Jesu min tawh ka phelkhia hi. Jesu min tawh ka phelkhia hi. Tuni kawng natna khempeuh Jesu min tawh ka phelkhia hi. Khanggui pan pai hi natna khempeuh Jesu min tawh ka phelkhia hi. Hamsiatna khempeuh Jesu min tawh ka phelkhia hi. Oi, kiphatsakna khempeuh Jesu min tawh ka phel hi. Kiletsakna khempeuh Jesu min tawh ka phel hi. Hey, holy the name of Jesus. Holy, holy, holy. So, amen. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suak, kha sihna pan suaktasak Jesu hi. In kei in hotdamna ka nei. Oh. Oh, halleluiah. Tuni-in ah na kiko ding sanggam u le naute. Praise the Lord. Samsiatna khempeuh zo khin hang. Sihna pan, kha sihna pan suaktasak tua Jesu hi. Jesu tung lungdamna ko in tuni-in ah. Lungdamna ko in Topa. Jesu hong it ing ci peuh le ciah lungdam hi ziau vaw. Jesu hong it lua ing. Ka nuntakna bang kikhel ding hun na hiam? Ka nuntakna bang kikhel ding hun na hiam cin dong lecin tuni-in ah ama hopihna aw na za ding. Tuzan in na mang sungah zong hopih lai ding hi. Halleluiah. Halalala. Kei in hotdamna ka nei. Huangvung ganta, huangvung ganta sisan a hi lo in. I lungsim tawng tawh sakhawm ni maw? Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai tuang vul in, a phamna kei ding nunna a hong hi ta. Huangvung ganta sisan hi lo. Huangvung ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai tuang vul in, a phamna kei ding nunna a hong hi ta. Mawhmaina, mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in mawhdamna ka nei. A lu tungah ling lukhu, ling kikhusak. A khut a khe ah, a khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tui duh dangtak a kiko ka Topa, kei mawhna vangin a hong thuakna hi zaw. Mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhmaina suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in hotdamna ka nei. Mawhmaina hong na, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in hotdamna ka nei. Tuni-in ah na lungsim pan na ngaihsutnate a pangpan sisan luangna tawh mawhmaina i ngah hi. Tuni-in i khut khelhna, Jesu in singlamteh tung kikhaina in ah na mawhna khempeuh kilhcip in beisak hi. Mawhna lampi zuanin na keng tawh na paina ah a khe panin ah sisan tawh hong tan hi. A lungtangah, a lungsim, hih a khuak panin a ngaihsutnate, linglukhu khu in ah, linglukhu panin sisan luangin tuanin a khuak ngaihsutnate tuni mawhmaina hong pia tua sisan hi. Sanggam u le naute, tuni in ah Topa hopihna bangci ngah ding cin, tuni in ah inn na tun ciang na lungngai in sanggam u le naute, Jesu aw, ken zong it ing. Ka nuntakna bang kikhel ding deih na hi hiam ci-in ah na dong lecin, ama hopihna khatvei na za kik ding hi. Tua in na nuntakna hong nosak kik ding hi. Tua in a thukzaw a cih tua hi sanggam u le naute. Na kalsuan nak le na kalsuan na tantan ama hopihna, tua na Kha Siangtho, tua hong ciaptehna Kha Siangtho nang hopih giat ding hi. Lungdam ei tuni in ah. Halleluiah. I vekpi in ah dingto dih ni, tu-in ah la i sakhawm dia. Praise the Lord. Tuni in ah ngan sisan hi lo in ah, Jesu in ama sisan mahmah tawh Pa kiangah i tun theih nangin ah, ama sisan keng in ah Pa kiang tunpih hi. Pa taklamah tu in ah nang le kei a dingin a hoih lo khempeuh nisim in ah hong thumsak den hi. I zawh lohnate, tu laitak khangthakte adingin bang hi leh i game uknate, tuate khempeuh zong nisim in hong thumsak hi. I nu le pa thuman lohnate zong thumsak hi. I TV i ut luatnate zong thumsak hi. A hoih lo khempeuh thumsak den Jesu hi. Oh, hey, yeah. Jesus, you are well, you are holy. Huang ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin. Amen. A phamna kei ding nunna a hong hita. Huang vu ganta sisan, huang vu ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin, a phamna kei ding nunna a hong hita. Amen. Mawhmaina a hong piata, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Amen. Ora ka shikara baba. Tunin Kha Siangtho nang lawng giat hi. Tunin na mawhna kiphawksak tua Kha Siangtho hi. Na mawhna na thum in tunin suakta ding hi. Nodamna ka nei, mawhmaina, mawhmaina hong piata, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo, nang vangin kei nodamna ka nei. A lu tungah linglukhu, a lu tungah linglukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan hong luang hi, nang le kei adingin. Sisan a hong luangkhia. Tuiduh dangtak a kiko Jesu, nang le kei mawhna hong thuakna hang hi zen ei. Mite, ngalkapte vuakna gim lua mahmah in ah, a tuiduh Jesu, nang le kei mawhna hang hi zaw maw mah. Mawhna sisan hong singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Oh, mawhmaina hong pia ta. Oh, na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Damtakin a lu tungah ling lukhu, hehpihna tawh siapa a mailamah tawpna thu ngetsak aw. Praise the Lord. Tunin i mitkha bawl dih ni. Jesu thuakna mitkha bawl dih ni tunin ah. Nang vangin a hong thuakna hi zaw. A lu tungah ling lukhu, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan hong luang. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tuiduh dangtak kiko. Tuiduh dangtak ka Topa. Kei mawhna vangin a hong thuakna hi zaw. Aw mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei maw a. Mawhna pan ka suakta zo. Amen. Sihna pan ka te tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suak, mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei.